Мәктәп укучылары беләһегеҙме ниҙән ҡурҡа? Уҡытыусының яман ҡарашынан, икеле билдәһенән, атаһының ҡайышынанмы? Юҡ, үҫмерҙәр, бәләкәс балалар да теш табибынан ҡурҡа. Әйткәндәй, мин үҙем дә бала саҡта уларҙан ҡурҡа инем. Сөнки ул мәлдә ауыртыуҙы баҫа торған уколдар юҡ ине. Ә хәҙер иһә ҡурҡырға сәбәп юҡ. Әпчи тапшырыуының сираттағы сығарылышы ла тап ошо темаға арналған. Тапшырыу монтажлана торғансы һеҙгә мөләйем теш табибы менән булған әңгәмәне тәҡдим итәбеҙ. Балалар тештәрен дауаларға килергә ҡурҡмаһындар. Сөнки хәҙерге балалар стоматология бик ныҡ үҫешкән. Беҙ уларға ауыртыуын һиҙмәһен өсөн уколдар эшләйбеҙ. Шуға күрә балалар бик тыныс ултыралар, улар мультик ҡарайҙар. Балаларға беҙ уйынсыҡтар бирәбеҙ, улар шулар менән уйнап, беҙ дауалағанды улар һиҙмәйҙәр. Кемдер аҙнаһына бер тапҡыр тешен йыуа, рәхәтләнеп тәмле татлы ашай һәм тештәрендә кариестың бер эҙе лә күренмәй. Икенселәр иһә тештәрен теүәл итеп, таймер ҡуйып тороп, 3 минутта тарта, дөрөҫ итеп туҡлана, әммә шуға ҡарамаҫтан тештәре боҙола. Был нилектән шулай һуң? Теш табибы әйтеүенсә, тештәрҙең һаулығы генетикаға бәйле. Әгәр әсәй атайҙарығыҙҙың, өләсәй олатайҙарығыҙҙың тештәре насар йәки яҡшы икән, һеҙҙең дә 32 тешегеҙ үҙҙәрен шулай тотасаҡ. Әммә гендарға һалышырға ярамай. Тәрбиәләп тотһағыҙ, протезлы тештәр һеҙҙе теш табибы кабинетында әле оҙаҡ көтөп ятасаҡ. Бәлки бөтөнләй ҙә уларҙы кирегә яҙмаҫ тип ышанырға була. Ябай ғына ҡағиҙәләр әйтеп киткән килә, нисек тештәрҙе таҙалар кәрәк. Көнөнә 2 тапҡыр иртәнсәк сәй эскәндән һуң, кискеһен йоҡлар алдынан. Сәй эскәндән һуң беҙ теш щеткаһы һәм пастаһы менән тештәрҙе матур итеп бөтә яҡтарынан да таҙалап сығырға тейешбеҙ. Унан һуң өлкәндәр ҙә һәм балалар да теш ебе ҡулланырға тейеш. Сөнки тештең аралары таҙартылмай ҡала. Аҙыҡ ҡалдыҡтарын теш ебе менән беҙ таҙартып сығарырға тейешбеҙ. Бик күптәр быны белмәй һәм бик әҙ генә кешеләр теш ебе менән ҡуллана. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙ тештәрегеҙҙе дөрөҫ тәрбиәләйһегеҙ һәм бар гигиена талаптарын теүәл үтәйһегеҙҙер тигән ышаныстабыҙ. Раушан Артыҡов, Резиля Салауатова, Тау-Тау хәбәр өсөн.